salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, ikhwatul kiram, bersyukur kita kepada Allah SWT dan dengan limpah kurnia taufik hidayah Allah SWT dapat kita meneruskan pengajian kita. Walaupun tadi ada sedikit kegencutan, nak masuk internet ada masalah dan ada masalah juga saya pun harus pinjam akhi Muhammad Khair punya hotspot. Alhamdulillah, jazahullah khairan. Jadi kita teruskan pengajian kita. Kita dah sampai pada muka surat 187. Silakan akhi Misran, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Karya tulis mereka yang menyimpang dan sesat. Penulis berkata, Abu Nazar mengarang sebuah kitab untuk kelompok ini yang diberi judul Lumahus Sufia. Lumahus Sufia. Dalam kitab ini, dia menyebutkan keyakinan yang buruk dan kata-kata yang tercela. Beberapa di antaranya insya-Allah akan kami utarakan secara garis besar pada uraian selanjutnya setelah beberapa paragraf berikut. Abu Talib Al-Makki mengarang sebuah kitab untuk mereka. Judulnya Qutul Qulub. Di dalam kitab tersebut, Abu Talib menyebutkan banyak sekali hadis batil yang tidak berdasar, seperti hadis-hadis tentang solat selama berhari-hari dan bermalam-malam, pun riwayat maudhu, palsu lainnya. Dia juga menyatakan akidah yang rosak. Disebutkan dalam kitab ini, sebagian ahli muhasyafah menyingkap tabir ilahi, berkata, ini omong kosong. Dia bahkan menukil dari sebagian sufi bahawa Allah Subhanahu wa Ta'ala menampakkan diri kepada para walinya di dunia. Abu Tahir Muhammad bin Al-Alaf menceritakan Abu Talib Al-Makki datang ke kota Basrah sepeninggal Abu Husin bin Salim. Dia sepaham dengan Abu Husin. Setelah itu dia berangkat menuju Baghdad dan tiba di sana. Orang-orang berdatangan guna mendengarkan nasihatnya, tetapi dia menyampaikan kata-kata yang rancu. Di antara kata-kata yang diucapkan, tidak ada yang lebih bahagia bagi makhluk melebihi Khalik. Terang saja orang-orang pun membid'ahkannya. Sesudah itu dia enggan berbicara di hadapan banyak orang. Al-Khatib berkata, Abu Talib Al-Makki mengarang satu kitab yang diberi judul Qutul Qulub dalam bahasa kaum Sufi. Di dalam kitab ini dia menyebut banyak hal mungkar dan tercela terkait sifat-sifat Allah. Penulis berkata, selanjutnya muncullah Abu Naim Al-Asbahani. Dia mengarang sebuah kitab untuk mereka dengan judul Al-Hilyah. Di dalam kitab ini dia menyebut banyak hal mungkar dan buruk dalam bingkai tasawuf. Tanpa merasa malu, dia mengungkapkan bahawa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali dan para tokoh sahabat selainnya termasuk penganut sufi. Dia menyebutkan pula hal-hal aneh dari mukmin pilihan itu. Bahkan dia menyebutkan bahawa Shuraish Al-Qadri, Al-Hasan Al-Basri, Sufyan At-Tauri, juga Ahmad bin Hanbal ialah salah satu daripada mereka para sufi. Seperti itu juga yang disebutkan oleh Al-Sulami dalam Tabaqatus Sufiyah. Al-Fudail Ibrahim bin Adam dan Makruf Al-Qarhi termasuk bagian sufi. Al-Sulami menetapkan mereka sebagai sufi dengan mengisyaratkan kepada pribadi zuhud yang terlihat jelas dalam dirinya. Tasawuf adalah satu paham terkenal yang lebih daripada sekadar zuhud. Buktinya tidak ada orang yang mencela zuhud, sementara banyak orang yang mencela tasawuf.
Demikian seperti dijelaskan pada huraian berikutnya. Abdul Karim bin Huwazin al-Qushairi menuliskan kitab Ar-Risalah untuk kelompok sufi. Di dalamnya dia menyebutkan penjelasan-penjelasan aneh terkait kefanaan dan keabadian, penyempitan dan pelapangan rezeki, waktu dan kondisi, cinta dan wujud, pertemuan dan perpisahan, kondisi sadar dan mabuk cinta, cita rasa dan pemahaman, penghambusan dan penetapan, penampakan dan kehadiran, mukasyafah, penyikapan dan petanda, penciptaan dan pemberian kuasa, antara syariat dalam hakikat dengan hakikat. Berikut kesimpang siuran lain yang sebenarnya ia bukan apa-apa. Penjelasan istilah-istilah ini pun lebih aneh lagi. Kemudian muncul Muhammad Tahir Al-Maqdisi yang menulis kitab berjudul Safwatut Tasawuf. Ia kitab khusus kelompok sufi. Dalam kitab ini, Al-Maqdisi menyebut banyak hal yang menyebut malu orang berakal jika diminta untuk menyampaikannya kepada khalayak. Dan dari situlah kami akan menyebutkan sebahagian yang pantas disebut dan lalu meletakkan semua ini pada bagian masing-masing, insya-Allah. Syekh kami Abdul Fadil bin An-Nashir Al-Hafiz suatu ketika menegaskan pernyataan Ibnu Tahir penganut aliran bebas. Syekh radhiyallahu anhu rahimahullah. Syekh rahimahullah pun berkata, Ibnu Tahir menyusun kitab mengenai bolehnya memenang remaja belia yang belum tumbuh atau memiliki jenggot. Di kitab ini dia menyebut satu kisah dari Yahya bin Ma'in bahawa dia menceritakan, aku lihat gadis kecil yang amat cantik di Mesir. Semoga Allah melimpahkan rahmat kepadanya. Kepada Yahya bin Ma'in dikatakan, kamu mendoakannya? Dia menjawab, semoga Allah melimpahkan rahmat kepadanya dan juga kepada setiap anak lelaki rupawan. Syekh kami Ibnu Nasib berkomentar, Ibnu Tahir tidak bisa dijadikan hujah atau panutan dalam beragama. Kemudian muncul Abu Hamid Al-Ghazali yang dia mengarang kitab berjudul Ihya Ulumuddin sesuai metode kaum sufi. Kitab ini dipenuhi oleh hadis-hadis batil yang tidak diketahui kebatilannya. Dia berbicara tentang ilmu mukasyafah yang menyimpang dari aturan fikih. Dia meyakini bahawa yang dimasukkan bintang, matahari dan bulan yang dilihat Nabi Ibrahim alaihissalam adalah cahaya-cahaya yang merupakan tirai-tirai penutup Allah Subhanahu wa taala. Bukannya bintang, matahari dan bulan yang kita ketahui. Ini sejenis perkataan kelompok Batinia. Di dalam kitabnya Al-Musaffi bil Al-Musfi bil Akhwal, Al-Ghazali menyatakan bahawa para sufi bisa melihat malaikat dan roh para nabi dalam keadaan sadar. Di samping juga mampu mendengar kata-kata mereka dan mendapatkan banyak penjelasan dari mereka. Bahkan kondisi mereka naik dari sebatas melihat wujud ini ke tingkatan-tingkatan yang sulit diungkapkan dengan kata-kata. Penulis rahimahumullah menerangkan faktor yang mendorong orang-orang seperti ini mengarang kitab-kitab demikian adalah minimumnya ilmu tentang sunnah, Islam, athar, dan lebih memilih apa yang dinilai baik oleh tarikat mereka. Mereka menganggapnya baik kerana di dalam jiwa mereka telah tersimpan kuat pujian terhadap sifat zuhud. Di samping disebabkan mereka tidak melihat kondisi yang lebih baik daripada kondisi para sufi itu dan tidak pernah mendengar kata-kata yang lebih lembut daripada tutur kata mereka. Mengingat di dalam kisah perjalanan hidup salaf terdapat semacam kekasaran, maka
orang-orang kepada kaum sufi pun meningkat. Seperti yang diutarakan tarikat ini secara kasat mata ialah cerminan kesucian diri dan ibadah hakiki, serta mengandung ketenteraman dan nyanyian yang sudah tentu menarik kecenderungan tabiat atau watak dasar manusia. Para sufi generasi awal menjauhi para sultan dan amir, namun generasi berikutnya menjadi sahabat penguasa. Sebagian besar tulisan yang disusun kalangan sufi ini tidak berdasar, hanya sebatas realita-realita yang diterima sebagian mereka dari sebagian lain. Lalu mereka tulis dan mereka sebut sebagai ilmu batin. Ishaq bin Hayya berkata, aku mendengar Ahmad bin Hanbal ditanya tentang was-was dan lintasan fikiran. Lalu dia menjawab, yang dibolehkan hanya yang dibicarakan oleh para sahabat, bukan para tabi'in. Penulis berkata, kami juga menerima riwayat dari Ahmad bin Hanbal bahawa setelah mendengar perkataan Al-Haris Al-Muhasibi, dia berpesan kepada salah seorang muridnya, menurutku sebaiknya kamu tidak berteman dengan mereka, yakni para sufi. Said bin Amr al-Barzai berkata, aku hadir ketika Abu Zura ditanya perihal Al-Haris Al-Muhasibi beserta kitab-kitab tulisannya. Dia bernasihat kepada si penanya, jauhilah kitab-kitab itu sebab semuanya bid'ah dan sesat. Hendaknya kamu berpegang pada asar, kerana disitulah akan kamu temukan sesuatu yang mencukupi dirimu dari kitab-kitab buruk semisalnya. Dinyatakan kepada Abu Zura, di dalam kitab-kitab tersebut terdapat pelajaran. Abu Zura menjawab, siapa yang tidak mendapat pelajaran dalam kitab Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia akan mendapat pelajaran dari kitab-kitab itu. Apakah kalian pernah mendengar Malik bin Anas, Sufyan Al-Thawri, Al-Huzai dan Al-Huzai dan para imam terdahulu mengarang kitab-kitab terkait lintasan-lintasan fikiran atau waswas, juga hal-hal semacam ini. Para sufi berseberangan dengan para ahlul ilmi, ulama, sesekali mereka sebutkan Al-Haris Al-Muhasibi. Lalu sesekali mereka menyebut Abdul Rahim Al-Daibuli atau Hatim Al-Asam. Terkadang pula Syakib. Setelah itu Abu Zura berkata, begitu cepatnya manusia melakukan bid'ah dalam agama. Penulis radhiyallahu anhu rahimahumullah berkata, Abu Bakar Al-Khalal mengutip perkataan dari Ahmad bin Ammar dalam kitab As-Sunnah. Dia berkata, waspadailah Al-Harizah Al-Muhasibi kerana dia pangkal bencana. Maksudnya terkait dengan faham jahat. Orang itu berteman dengan fulan dan fulan, lantas dia mengirim mereka agar menganut pandangan jahat. Dia adalah tempat bernaung bagi para pakar ilmu kalam. Al-Haris laksana singa yang terikat. Maka perhatikanlah kapan saatnya dia menerkam manusia. Alhamdulillah. Syekh minum. Bismillahirrahmanirrahim. Karya dan tulis mereka yang menyimpang dan sesat. Di sini penulis mengisahkan tentang karangan-karangan tulisan-tulisan daripada kaum Sufiyah. Yang yang dikatakan itu adalah Lum'as Sufiyah. Dikatakan tentangnya, dia menyebutkan keyakinan yang buruk dan kata-kata yang tercela.
Dan juga tentang kitab Abu Talib Al-Makki mengarang sebuah kitab yang untuk mereka judulnya Qutul Qulub. Di dalamnya Abu Talib menyebutkan tentang banyak sekali hadis batil, seperti hadis tentang solat selama berhari-hari dan bermalam-malam, pun riwayat maudhu' palsu. Dia juga menyatakan akidah yang rosak. Jadi Syekh Muhammad mengukirkan tentang apa yang mereka tuliskan. Sebahagian ahli mukasyafah penyingkap tabir ilahi. Ada golongan mereka yang mengatakan bahawa ada sebahagian manusia mereka mendapat mukasyafah, jadi disingkap tabir ilahi. Jadi Syekh mengatakan ini adalah omong-omong kosong. Dia bahkan menukilkan bahawa sebahagian sufi adalah bahawa sebahagian sufi bahawa Allah Ta'ala menampakkan diri kepada para walinya di dunia. Ini adalah juga perkara yang batil, kerana Nabi SAW daripada asar yang sahih, Nabi tidak nampak kepada Allah SWT. Dengan Nabi SAW bersabda, nuruhun hijabuhun nur anna tura. Hijab Allah SWT adalah nur, bagaimana nak hendak dilihat. Jadi seorang yang mengaku, para wali ini mengaku boleh melihat Allah, nampakkan dirinya kepada para wali, itu adalah juga satu penipuan daripada dakwaan-dakwaan yang telah mereka katakan. Abu Talib Al-Makki datang ke kota Basra sepeninggal Abu Hasim Abu Husain bin Salim. Dia sefaham dengan Abu Husain. Setelah itu dia berangkat menuju Baghdad dan tiba di sana. Orang-orang berdatangan guna mendengarkan nasihatnya, tetapi dia menyampaikan kata-kata yang rancu. Di antara kata-kata yang diucapkan, tidak ada yang lebih bahaya bagi makhluk melainkan Khaliq. Terang saja orang-orang pun membid'ahkannya sesudah itu. Dia ingin berbicara di hadapan banyak orang. Al-Khatib berkata, Abu Talib Al-Makki mengarang satu kitab yang diberikan judul Qutul Qulub dengan bahasa kaum sufi. Dalam kitab itu dia menyebutkan hal yang mungkar dan tercela terkait sifat-sifat Allah. Begitu juga Abu Nu'aim Al-Asbahani, dia mengarang sebuah kitab untuk mereka dengan judul Al-Hilyah. Dalam kitab itu boleh menyebutkan tentang hal mungkar dan buruk dalam bingkai tasawuf. Tanpa merasa malu, dia mengucapkan bahawa Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali dan para tokoh sahabat selainnya termasuk penganut sufi. Ia menyebutkan pula hal-hal aneh dari mukmin pilihan itu. Bahkan dia menyebutkan bahawa Syurih Al-Qadi, Al-Hasan Al-Basri, Sufyan Al-Thawri, juga Ahmad bin Hanbal ialah salah satu daripada mereka, para sufi. Seperti itu juga disebutkan oleh Al-Sulami dalam kitab Tabaqatus Sufiyah, Al-Fudail Ibrahim bin Adham dan Ma'ruf Al-Karhi termasuk bahagian sufi. Al-Sulami menetapkan mereka sebagai sufi dengan mengisyaratkan kepada kepribadi zuhud yang terlihat jelas dalam dirinya. Oleh kerana mereka-mereka ini ada sifat kecondongan kepada kezuhudan, jadi dengan itu mereka nisbahkan mereka semua sebagai sufiah. Tasawuf itu sudah faham terkenal yang lebih dari sekadar zuhud. Buktinya tidak ada orang yang mencela zuhud, sementara banyak orang yang mencela tasawuf. Tentang kezuhudan tidak ada orang yang mencelanya. Tapi apabila kita lihat pada tasawuf, penisbahan, penyandaran seseorang kepada tasawuf, maka ada kita lihat penyandaran tersebut ada dikhilafkan. Abdul Karim bin Huwaizin Al-Khushari menuliskan kitab Ar-Risalat
untuk kelompok Sufi. Di dalamnya dia menyebutkan penjelasan-penjelasan aneh terkait kefanaan dan keabdian, penyempitan pelapangan rezeki, waktu dan kondisi cinta dan wujud, pertemuan perpisahan, kondisi sadar mabuk cinta, cita rasa dan pemahaman penghapusan penetapan dan kehadiran mukasyafah dan petanda penciptaan dan pemberian kuasa antara syariat dengan hakikat. Berikut kesimpang siuran lain yang sebenarnya ia bukan apa-apa. Penjelasan istilah-istilah ini pun lebih aneh lagi. Kemudian muncul Muhammad bin Tahir Al-Maqdisi yang menulis kitab Safwatut Tasawuf. Di kitab ini khusus kelompok Sufi. Dalam kitab ini Al-Maqdisi menyebut hal yang membuat malu orang yang berakal jika diminta untuk menyampaikan kepada khalayak. Dari situ kami akan menyebutkan sebahagian yang pantas disebutkan, lalu meletakkan semua itu pada bahagian masing-masing, insyaAllah. Syekh kami Abu Fadl bin Nasir Al-Hafiz suatu ketika menegaskan pernyataan Ibn Tahir menganut aliran bebas. Syekh rahimahullah pun berkata, Ibn Tahir menyusun kitab mengenai bolehnya memandang remaja belia yang belum tumbuh atau memiliki janggut, yang mereka namakan sebagai rajulun amrat. Di kitab ini dia menyebut satu kisah Yahya bin Ma'in bahawa dia berceritakan, aku lihat gadis kecil yang amat cantik di Mesir, semoga Allah melimpahkan rahmat kepadanya. Kepada Yahya bin Ma'in dikatakan, kamu mendoakannya, dia menjawab, semoga Allah melimpahkan rahmat kepadanya dan juga kepada setiap anak lelaki rupawan. Syekh kami Ibn Nasir berkomentar, Ibn Tahir tidak bisa dijadikan hujah panutan dalam beragama. Jadi komentar dia tentang orang-orang yang seperti pemuda-pemuda yang belum lagi memiliki janggut sebagai perkara yang sebenarnya tak boleh pun dijadikan sebagai ikutan dalam agama. Kemudian muncul Abu Hamid Al-Ghazali yang dia mengarang kitab berjudul Ihya Ulumuddin sesuai metode kaum Sufi. Kitab ini dipenuhi oleh hadis-hadis batil yang tidak diketahui kebatilannya. Dia berbicara tentang ilmu mukasyafah yang menyimpang dari aturan fikih. Dia meyakini bahawa yang dimaksudkan bintang, matahari dan bulan yang dilihat Nabi Ibrahim AS adalah cahaya-cahaya merupakan tirai-tirai penutup Allah SWT, bukannya bintang, matahari dan bulan yang kita ketahui. Ini sejenis perkataan kelompok Batiniah. Imam yang ma'ruf Abu Hamid Al-Ghazali, dia seorang fikih, seorang yang usuli, tapi di dalam banyak perkara yang berkaitan dengan apa-apa yang dibincang tentang kesufian, maka di situ ada perkara yang kita harus tahu bahawa kerana dia banyak menggunakan hadis-hadis yang palsu, hadis-hadis yang maudhu'. Jadi sebab itulah kita lihat hadis-hadis yang bawahnya tidak boleh dijadikan hujah-hujah. Dalam kitabnya Al-Mufsih bil Ahwal Al-Ghazali menulis, para sufi bisa melihat malaikat dan roh para nabi dalam keadaan sedar. Mereka mampu mendengar kata-kata mereka dan mendapat banyak penjelasan dari mereka. Bahkan kondisi mereka naik dari sebatas melihat wujud ini ke tingkatan-tingkatan yang sulit diungkapkan dengan kata-kata. Penulis rahimahullah menerangkan faktor yang mendorong orang-orang seperti ini mengarang kitab-kitab demikian adalah minimnya ilmu tentang sunnah. Maksudnya ilmu mereka tentang sunnah, dimaksudkan sunnah adalah hadis Nabi SAW, agak lemah. Minimum ilmu tentang sunnah
tentang Islam, tentang asar dan lebih baik memilih apa yang dinilai baik oleh tarekat mereka. Mereka menganggapnya baik dikarenakan dalam jiwa mereka telah tersimpan kuat pujian terhadap sifat zuhud. Di samping disebutkan mereka lebih memilih kondisi yang lebih baik daripada kondisi para sufi itu. Dia tidak pernah mendengar kata-kata yang lebih lembut daripada kata-kata mereka. Mengingat di dalam kisah perjalanan hidup salaf terdapat semacam kekasaran, maka antusiasme orang-orang kaum sufi pun meningkat. Seperti yang diutarakan tarekat ini sebagai secara kasat mata ialah cerminan kesucian diri dan ibadah hakikat, serta mengandung ketenteraman dan nyanyian yang sudah tentu menarik kecenderungan tabiat atau watak dasar manusia. Sebab itu kita lihat Sufia jadi kecenderungan orang-orang kerana mereka mendapati daripada perjalanan hidup salafus salihin terhadap apa yang mereka terangkan dari hujah-hujah, daripada sunnah, daripada asar sebagainya, maka mereka nampak perjalanan hidup ini agak kasar, agak kering. Jadi mereka ambil jalan kepada kelembutan dan sebagainya, maka mereka menuju kepada tasawuf kesufian. Para sufi generasi awal menjauhi suara sultan dan amir, namun generasi berikutnya menjadi sahabat penguasa. Yang jelas bahawa sufi generasi awal mereka tidak mahu mendekati para sultan dan amir. Tapi generasi berikutnya menjadi sahabat penguasa. Sebagian besar tulisan yang disusun kepada di kalangan sufi ini tidak berdasar, hanya sebatas realita yang diterima sebagian mereka dari sebagian lain. Mereka menulis yang mereka sebut sebagai ilmu batin. Ishaq bin Hayya berkata, aku mendengar Ahmad bin Hanbal ditanya tentang waswas dan lintasan fikiran. Lalu dia menjawab yang dibolehkan hanya yang dibicara oleh para sahabat, bukan para tabi'in. Kerana daripada para tabi'in dah banyak mereka keluar daripada aturan-aturan syarak sebagainya. Jadi sebab itu Imam Ahmad kata apa yang dibicarakan oleh para sahabat barulah dibicarakan. Penulis berkata, kami juga menerima riwayat daripada Ahmad bin Hanbal bahawa setelah mendengar perkataan Al-Harith Al-Muhasibi, dia berpesan kepada salah seorang muridnya, menurutku sebaiknya kamu tidak berteman dengan mereka, yakni para sufi. Sa'id bin Amr Al-Barzai berkata, aku hadir ketika Abu Zur'ah ditanya perihal Al-Muhasibi beserta kitab-kitab tulisannya. Dia bernasihat kepada si penanya, jauhilah kitab-kitab ini sebab semuanya bid'ah dan sesat. Hendaknya kamu berpegang kepada asal, kerana dari situlah akan kamu temukan sesuatu yang mencukupi dirimu dari kitab-kitab buruk sebisanya. Jadi boleh ditanya tentang Al-Harith Al-Muhasibi, di nasihat dia, jauhilah kitab-kitab seperti ini, kerana kitab-kitab yang mereka gunakan tidak berbalik kepada dalil-dalil yang kokoh dan sebagainya. Dinyatakan kepada Abu Zur'ah dalam kitab-kitab tersebut terdapat pelajaran. Abu Zur'ah berkata, siapa yang tidak mendapatkan pelajaran dalam kitab Allah Azza wa Jal, maka dia akan mendapat pelajaran dari kitab-kitab ini. Apakah kalian pernah mendengar Malik bin Anas, Sufyan Al-Thawri, Al-Auza'i dan para imam terdahulu pengarang kitab-kitab terkait lintasan Islam, lintasan fikiran atau waswas? Juga hal-hal semacam ini para sufi bersebarang dengan ahlul ilm. Sesekali mereka sebutkan Al-Muhasibi, lalu sekali-sekali mereka menyebutkan Abdul Rahim Ad-Daibuli atau Hatim Al-Asam, terkadang pula Syakik. Setelah itu Abu Zur'ah berkata, begitu cepatnya manusia melakukan bid'ah-bid'ah dalam agama.
Penulis rahimahullah berkata, Abu Bakar Al-Khallal mengutip perkataan dari Ahmad bin Hanbal dalam kitab Sunnah. Dia berkata, waspadailah Al-Harith Al-Muhasibi kerana dia bangkal bencana. Maksudnya terkait dengan faham jaham. Orang itu berteman dengan fulan dan fulan, lantas menggiring mereka agar menganut faham pandangan jaham. Dia adalah tempat bernaung bagi pakar ilmu kalam. Al-Harith laksana singa yang terikat, maka perhatikanlah kapan saatnya dia menerkam manusia. Jadi Syekh rahimahullah mengatakan tentang sebahagian buku-buku Sufia ini, mereka mengandungi perkara-perkara yang tidak diajar oleh Nabi SAW. Bahkan kita lihat mereka membawa kepada pandangan-pandangan seperti yang dikatakan tadi, jaham. Mereka membawa kefahaman Jaham bin Safwan. Jadi kita teruskan pada selanjutnya, silakan. Generasi pertama sufi mengaku-ngaku berpedoman kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Generasi pertama sufi mengakui berpedoman kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Sungguh syaitan hanya dapat mengelabui mereka melalui celah keterbatasan ilmu yang dimiliki para penganut faham ini. Abu Sulaiman Al-Darani berkata, sesekali terlintas di dalam jiwaku suatu nokta dari sekian banyak nokta kaum sufi selama beberapa hari. Namun aku tidak mahu menerima lintasan itu tanpa merujuk dua saksi yang adil, yaitu Al-Quran dan As-Sunnah. Dari Abdul Hamid Al-Hubuli, dia menuturkan, aku mendengar Syarri berkata, siapa yang meyakini ilmu batin, hakikat, menyalih hukum zahir, syariat, telah keliru. Dari Al-Junaid, dia menegaskan, maksud kami terikat dengan dua asas, Al-Quran dan As-Sunnah. Al-Junaid juga berseru, ilmu kami bergantung pada Al-Quran dan Sunnah. Siapa tidak hafal Al-Quran, tidak menulis hadis, tidak mendalami agama, ketahuilah bahawa dia tidak boleh diikuti. Al-Junaid menyatakan pula, kami tidak menerima ilmu tasawuf dari katanya dan katanya sanad riwayat, melainkan dari rasa lapar, meninggalkan dunia, memutus segala kebiasaan dan keindahan hidup. Sebab kata tasawuf berasal dari kata safaul mu'amalah, kejernihan interaksi dengan Allah. Makna asalnya itu meninggalkan dunia. Abdul Husain An-Nuri berkata kepada salah seorang muridnya, siapa saja yang kamu lihat pernah mengakui adanya suatu kondisi bersama Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang saat dalam kondisi itu dia sanggup keluar dari batasan ilmu syariat, maka jangan kamu dekati orang itu. Dan siapa saja yang kamu lihat pernah mengakui adanya suatu kondisi yang tidak sesuai dengan dalil, sementara sisi lahirianya tidak menunjukkan kondisi itu, maka curigailah agamanya. Abu Ja'far dia berkata, siapa yang tidak menimbang perkataan, perbuatan dan kondisinya dengan Al-Quran dan As-Sunnah, serta sama sekali tidak mencurigai lintasan fikirannya, maka jangan kamu cantumkan orang tersebut ke dalam daftar para tokoh. Penulis berkata, kalau semua pernyataan itu telah ditetapkan bersumber dari perkataan Syekh kaum Sufi, sejumlah kekeliruan justru dinukilkan atas berasal dari beberapa syekh lain. Kerana jauhnya mereka dari ilmu, jika pernyataan tersebut memang benar bersumber dari mereka, maka ia tetap harus dibantah terhadap mereka. Sebab kebenaran tidak mengenal nepotisme. Tetapi jika pertanyaan tersebut bukan bersumber dari mereka, maka kami perlu mengingatkan manusia dari pernyataan dan pemahaman seperti itu. Ya, dari siapa pun sumbernya.
Adapun kalangan lain yang menyerupai kelompok sufi dan tidak termasuk bagian dari mereka, kalangan-kalangan seperti ini memiliki banyak sekali kekeliruan. Berikut akan kami sampaikan beberapa kekeliruan mereka seperti yang pernah kami dengar. Allah mengetahui bahawa tindakan ini kami upayakan semata-mata untuk membersihkan syariat dan kerana kegelisahan atas hal-hal yang disisipkan padanya. Kami tidak berurusan dengan siapa pun yang mengatakan atau melakukannya, tapi hanya sebatas menyampaikan amanah ilmu. Para ulama saja masih mengkritik satu sama lain serta saling menjelaskan kekeliruan para sahabatnya dengan tujuan untuk menjelaskan kebenaran, bukan untuk membeberkan aib ulama yang keliru. Tidak perlu memperhatikan perkataan orang bodoh yang menyebutkan bagaimana si fulan yang zuhud dan dicari berkahnya itu dibantah kerana kepatuhan hanya ditujukan kepada aliran yang disampaikan syariat, bukan kepada orang yang mengamalkan syariat. Perlu difahami bahawa boleh jadi seseorang yang termasuk wali Allah dan calon penghuni syurga punya banyak kekeliruan dan kedudukan. Ini tidak bisa dijadikan penghalang kebenaran. Ketahuilah, siapa saja yang memandang pengagungan terhadap seorang namun tidak memperhatikan apa yang berasal dari orang itu berdasarkan dalil, maka dia seperti orang yang memandang mukjizat Isa namun tidak memperhatikan siapa sebenarnya Isa, sehingga dia menuhankan Isa. Andai dia memperhatikan Isa bahawa dia manusia biasa yang tidak bisa hidup tanpa makan, tentu dia akan menyikapi Isa sesuai apa yang layak disandang. Yahya bin Sa'id menuturkan, aku bertanya kepada Syu'bah, Sufyan bin Sa'id, Sufyan bin Uyainah dan Malik bin Anas tentang seorang yang tidak hafal hadis atau diduga kuat melakukan manipulasi atau pemalsuan hadis. Mereka semua menjawab kondisinya harus diperjelas. Ahmad bin Hanbal radhiyallahu anhu pernah memuji-muji seseorang, lalu dia menyebutkan kekeliruan itu sedikit demi sedikit. Akhirnya Imam Ahmad berkata, sebaik-baik orang adalah si fulan, andai saja dia tidak punya kekeliruan. Imam Ahmad bin Hanbal berkomentar tentang Syari As-Sakati. Dia syekh yang dikenal baik makanannya, namun selanjutnya makna kalau disampaikan kepada Imam Ahmad bahawa si As-Sakati pernah berkata, saat Allah Subhanahu wa taala menetapkan huruf-huruf, menciptakan huruf-huruf, maka bersujudlah huruf ba. Imam Ahmad pun disuruh jauhilah orang-orang darinya, Syari As-Sakati. Alhamdulillah. Kita pergi pada pasal yang Syekh mengatakan, generasi pertama Sufi mengaku aku berpedoman kepada Al-Quran dan Sunnah. Kita lihat generasi pertama Sufi, mereka mengatakan mereka adalah berpegang pada kitab dan Sunnah. Syekh mengatakan sungguh syaitan hanya dapat mengelabui mereka melalui celah keterbatasan ilmu yang dimiliki oleh penganut faham ini. Abu Sulaiman Ad-Darani berkata, sesekali terlintas dalam jiwaku satu nokta dari sekian banyak nokta kaum sufi selama beberapa hari, namun aku tidak mahu menerima lintasan itu tanpa merujuk dua saksi yang adil, iaitu Al-Quran dan Sunnah. Dari Abdul Hamid Al-Huburi, dia menuturkan, aku mendengar As-Sarri berkata, siapa yang meyakini ilmu batin, hakikat, menyalahi hukum zahir syariat, telah keliru. Jadi siapa yang mengatakan bahawa agama itu boleh dilaikan dengan ilmu batin, hakikat, dia adalah salah. Dari Al-Junaid dia menegaskan, mazhab kami terikat dengan dua asas, Al-Quran dan Sunnah.
Al-Junaid juga berseru, ilmu kami bergantung pada Al-Quran dan Sunnah. Siapa tidak hafal Al-Quran, tidak menulis hadis serta tidak mendalami agama, ketahuilah bahawa dia tidak boleh diikuti. Al-Junaid menyatakan pula, kami tidak menerima ilmu tasawuf dari katanya dan katanya, sanad riwayat, melainkan dari rasa lapar meninggalkan dunia, memutus segala kebiasaan dan keindahan hidup. Sebab kata tasawuf berasal dari kata safa'ul mu'amalah, kejernihan interaksi dengan Allah. Makna asalnya itu iaitu meninggalkan dunia. Abu Husain An-Nuri berkata kepada salah seorang muridnya, siapa sahaja yang kamu lihat pernah mengakui adanya dua kondisi bersama Allah, yang saat dalam kondisi itu dia sanggup keluar dari keterbatasan ilmu syariat, maka jangan kamu dekati orang ini. Jadi dikatakan bahawa kalau ada orang mengatakan dia berada dalam kondisi yang dia boleh keluar daripada syariat Allah SWT, maka dengan itu janganlah kita dekati orang ini. Jadi sebagian memang kita lihat, sebagian mereka mengatakan bahawa sebagian boleh keluar daripada syariat. Jadi itu adalah di antara petanda yang kita harus jauhkan diri kita daripada mereka. Abu Ja'far berkata, siapa yang tidak menimbang perkataan, perbuatan dan kondisinya dengan Al-Quran dan Sunnah, serta sama sekali dia mencurigai lintasan fikirannya, maka jangan kamu cantumkan orang tersebut dalam daftar para tokoh. Jadi dengan ini kita lihat semua yang didakwakan perlulah dinilai semula kebenarannya, sama ada apa yang dikatakan itu bertepatan dengan firman Allah SWT ataupun sunnah Nabi SAW. Kalau tidak, tak bolehlah kita terus mengambil kata-kata mereka. Jadi itu dia apa yang telah kita dengar tadi, yang telah dibacakan oleh Akhi Misran. Semua perkara yang dituturkan, tak boleh kita menerimanya walau tidak dinilai semula daripada apa yang dikatakan itu adakah dia bertepatan dengan Al-Quran ataupun sunnah Nabi SAW. Imam Ahmad bin Hanbal pernah memuji seseorang, lalu dia menyebutkan kekeliruannya sedikit demi sedikit. Akhirnya Imam Ahmad berkata, sebaik-baik orang adalah si fulan, andai saja ia tidak mempunyai kekeliruan. Bicara Imam Ahmad menegur dia, dan Imam Ahmad berkomentar tentang Sari As-Saqati, dia syekh yang dikenali baik makanannya. Namun selanjutnya manakala disampaikan kepada Imam Ahmad bahawa Saqati pernah berkata, saat Allah SWT menciptakan huruf-huruf, maka bersujudlah huruf ba. Imam Ahmad pun berseru, jauhkan orang-orang daripada Sari As-Saqati. Jadi perkataannya itu adalah perkataan yang sebenarnya perkataan yang bid'ah, kerana hadis itu bukan hadis yang sahih. Dia nak katakan bahawa huruf ba itu setelah dicipta dia terus sujud. Jadi perkara yang dikatakan itu juga adalah tidak benar. Tabis iblis dalam bidang akidah. Terus. Dari Abu Abdullah Ar-Ramli bahawa dia menuturkan Abu Hamzah biasa berkhutbah di Masjid Jami' Tarasus dan para jemaah bisa memahami ceramahnya. Suatu hari ketika dia sedang berkhutbah, ada seekor burung gagak menguak di atas masjid. Mendengar suara tersebut, Abu Hamzah spontan berseru, aku penuhi panggilanmu. Lantas orang-orang menyebutkan zindik.
Mereka meyakini dia penganut faham hululiyah dan zindik, sehingga mereka tidak segan membunuhnya. Kuda miliknya dijual di depan pintu Masjid Jami' dengan suara penghinaan. Inilah kuda orang zindik. Dari Abu Bakar Al-Farghani, bahwasanya dia berkata, Abu Hamzah setiap kali mendengar sesuatu selalu saja berkata spontan, aku penuhi panggilanmu, aku penuhi panggilanmu. Maka itu orang-orang pun menyebutnya sebagai penganut keyakinan ululi, widatul wujud. As-Saraj menuturkan, aku menerima berita bahawa para penganut faham al-hululiyah mengatakan Allah al-haq sudah memilihkan materi-materi yang dia tepati dengan makna-makna ketuhanannya, dan dia sudah hilangkan unsur-unsur kemanusiaan darinya. Di antara mereka ada pula yang berkata dengan memperlihatkan bukti-bukti yang dianggap indah. Di antara mereka ada yang berkata Allah al-haq menitis pada materi-materi yang dianggap indah oleh semesta alam. As-Saraj berkata, aku juga pernah menerima berita bahawa sekelompok penduduk Syam menganggap melihat Allah dengan mata hati di dunia itu sama seperti melihat Allah dengan mata kepala di akhirat. As-Saraj berkata, aku juga menerima berita bahawa budak milik Al-Khalil saat bersaksi kepada Abdul Husain An-Nuri mengutarakan, aku keasmaran kepada Allah dan dia pun keasmaran kepadaku. Mendengar pernyataan itu, An-Nuri menganggap aku mendengar Allah berfirman, yuhibbuhum wa yuhibbunahum. Dia menyintai mereka dan mereka menyintainya. Al-Ma'idah ayat 54. Kasmaran itu tidak lebih hebat dari menyintai. Al-Qadi Abu Yala rahimahumullah berkata, kelompok hululiyah beranggapan bahawa Allah bisa diperbuat kasmaran. Penulis radhiyallahu anhu berkata, yang demikian dinamakan dengan kebodohan jiwa ditinggal dari tiga sisi berikut. Pertama, dari sisi penggunaan istilah bahasa, sungguh kasmaran menurut pakar bahasa hanya digunakan untuk seorang yang hendak dinikahi. Kedua, bahawa sifat-sifat Allah diketahui berdasarkan keterangan dalil, sedangkan apabila merujuk dalil, Allah adalah maha menyintai dan tidak dikatakan kasmaran. Ketiga, dari mana dia tahu bahawa Allah menyintainya? Ini namanya klaim tanpa bukti atau tanpa dalil syar'i. Dari Abu Abdurrahman As-Sulami, dia mengisahkan, diceritakan dari Amr Al-Makki bahawa dia menuturkan, pada suatu ketika aku berjalan kaki bersama Al-Husain bin Mansur di salah satu jalanan kecil di kota Mekah. Sambil berjalan aku baca Al-Quran serta Al-Husain mendengar bacaanku. Kemudian dia berkomentar, aku bisa saja melafalkan lafaz-lafaz seperti itu. Alhasil aku segera meninggalkannya. Dinukilkan melalui sanad yang bersumber dari Abu Qasim Ar-Razi, dia mengatakan Abu Bakar bin Mansyad bercerita, seseorang mendatangi tempat kami di Dainur dengan membawa sebuah keranjang, dan dia tidak pernah meninggalkan keranjang itu baik di waktu malam maupun siang hari. Orang-orang sekitar penasaran, lantas mereka memeriksa keranjang tersebut, dan di dalamnya didapati sebuah kitab karya Al-Khalaj. Judul kitab tersebut adalah Minar Rahmanir Rahim illa Fulan bin Fulan. Kisah ini dibawa ke Baghdad dan ditunjukkan kepada Al-Khalaj.
Seusai pemeriksaan, Al-Hajjaj berkata, ini memang tulisan tanganku dan aku sendiri yang menulis teksnya. Orang-orang berkata, sebelumnya kamu mengaku sebagai Nabi dan sekarang kamu mengaku sebagai Tuhan. Al-Hajjaj menjawab, aku tidak mengaku-ngaku Tuhan, tetapi inilah inti penyatuan menurut kami. Penulis yang sebenarnya adalah Allah, sedang tangan ini sebatas alat. Al-Hajjaj kemudian ditanya, adakah orang lain yang sepahaman denganmu? Dia menjawab, ya ada, iaitu Ibnu Atta, Abu Muhammad Al-Jurairi dan Abu Bakar Al-Sibili. Namun Abu Muhammad menyembunyikan identitasnya, demikian pula sikap yang dipeliharakan oleh Ash-Shibli. Andai ada yang ni seorang yang terangan mengutarakan pendapat ini, dia tidak lain adalah Ibnu Atta. Al-Jurairi dipanggil dan diinterogasi terkait hal itu. Al-Jurairi tanpa ragu menjawab, orang yang menyatakan pendapat ini kafir, orang yang mengatakan pendapat ini harus dibunuh. Sudah Al-Jurairi tiba, giliran Ash-Shibli diinterogasi dan dia pun menjawab, orang yang menyatakan pendapat ini harus diamankan. Kemudian Ibnu Atta ditanya mengenai pernyataan Al-Hajjaj. Dia berpendapat seperti pendapat Al-Hajjaj. Kesaksian inilah menjadikan alasan utama Al-Hajjaj dihukum mati. Abu Abdullah bin Khalif bin Kafif subhanallah radhiyallahu anhu pernah ditanya tentang makna atau panduan baik-baik syair berikut. Maha suci zat yang ditampakkan watak kemanusiaan, ditampakkan secara sembunyi-sembunyi, sementara sinar ketuhanannya bersinar terang. Lantas ia tampak nyata pada makhluknya dalam wujud manusia yang makan dan minum, hingga makhluk melihat dirinya laksana pelayan sedang menatap pelayan. Maka Syekh Abdul Rahman bin Kafif menanggapi tegas, moga laknat Allah menimpa orang yang mengucapkan syair tersebut. Isa bin Faurak ikut menjelaskan, ini baik-baik syair gubahan Al-Husain bin Mansur. Dia pun melanjutkan, jika dia berkeyakinan seperti ini berarti dia telah kafir, akan tetapi tidak menutup kemungkinan kata-kata yang disebabkan kepadanya secara dusta. Penulis rahimahumullah berkata, para ulama saat itu telah sepakat berkait penghalalan darah Al-Hajjaj. Orang yang pertama menyatakan halalnya darah Al-Hajjaj ini iaitu Abu Ammar Al-Qadi. Lantas para ulama menyetujui pernyataannya. Namun Abu Abbad bin Suraiz tidak memberi komentar apapun berkait pribadi Al-Hajjaj, dan dia hanya berkata, aku tidak tahu apa yang dikatakan orang ini. Memang ada ulama yang tidak berpendapat serupa, namun ijma' adalah dalil yang terjaga dari kekeliruan. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia bercerita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah melindungi kalian semua agar tidak bersatu padu di atas kesesatan. Dan Abu Bakar Muhammad bin Daud Al-Faqih Al-Asbahani, dia menyatakan, jika yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala kepada nabinya Muhammad benar, berarti apa yang dikatakan Al-Hajjaj itu batil. Sikap Al-Faqih Abu Bakar terhadap Al-Hajjaj amat tegas. Penulis menyatakan kerana kebodohan dan kekurangan memperhatikan ijma' fuqaha, pengelompok sufi bersikap fanatik terhadap Al-Hajjaj. Dinukil dari Ibrahim bin Muhammad As-Nasrabazi, dia berkata, jika setelah para nabi dan orang-orang yang benar imannya masih terdapat ahli tauhid, maka Al-Hajjaj itulah orangnya. Aku berkata, seperti demikian kondisi sebagian besar penceramah dan para sufi pada masa sekarang ini, kerana mereka semua tidaklah mengetahui syariat dan jauh dari pengetahuan tentang hadis.
terkait Al-Khalas, aku telah menulis suatu kitab berisi penjelasan tentang tipu daya dan kebohongan-kebohongan Al-Khalas serta komentar ulama terkait Al-Khalas. Allah Subhanahu wa taala jualah yang menolong untuk menundukkan orang-orang bodoh. Alhamdulillah. Sebelum kita teruskan, ada pertanyaan daripada Akhi Khairul, Muhammad Khairul. Soalannya, jauhkan orang dari sakati, dari saya sakati. Maksud jika ada semacam ini, dia tak perlu berkawan, apa sekadar sahaja atau bagaimana. Kalau ada orang seperti ini, kalau ada orang seperti Asari As-Sakati, kerana dia telah menolak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka dari itu, perkataan orang yang menolak hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia adalah tidak boleh diterima perkataan. Jadi sesiapa yang begitu Akhi Khair, kalau anda boleh terangkan dengan pertanyaan. Jadi Akhi Khair tadi bertanya, adakah kita boleh berkawan dengan orang-orang yang menolak misalnya seperti apa yang dikatakan oleh Sari As-Sakati. Dia telah datangkan satu hadis yang maudhu, bahawa Allah SWT semasa menciptakan huruf-huruf, maka bersujudlah huruf ba. Jadi orang yang membuat hadis palsu, mereka tidak bolehlah sebenarnya kalau kita kenali mereka, sebenarnya kita harus pertama kita nasihati mereka. Kalau boleh kita nasihati mereka, janganlah mereka meneruskan perjalanan mereka menolak akan hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka mendatangkan satu hadis yang tidak sabit, hadis seperti hadis palsu dan sebagainya. Kalau kita dah nasihati, maka kita telah laksanakan yang kewajipan kita. Tapi kalau kita nasihati mereka tetap berdegil mendatangkan hadis palsu dan sebagainya, maka kita bolehlah meninggalkan daripada berkawan dengannya. Kerana dasarnya kita tidak bolehlah mendekati orang-orang ini, kerana orang-orang ini telah mendapat ancaman daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Man kadzdzaba alayya muta'ammidan falyatabawa maq'adahu minan nar." Yang bermaksud, barang siapa yang berdusta pada ke atas diriku, pada barang siapa yang berdosa ke atasku dengan sengaja, maka siapkanlah dirinya ke dalam api neraka. Jadi kita perlulah kita menghindari orang-orang ini, kerana kita tak mahu sikap-sikap itu terpalit kepada diri kita. Akhi Khair, dah terjawab? Okey, kita teruskan. Jadi Misran telah bacakan tabis tentang bidang akidah. Menganut faham al-hululiyah, menyatakan Allah Al-Haq sudah memilih materi-materi yang dia tempati dengan makna-makna ketuhanannya. Dia sudah hilangkan unsur-unsur kemanusiaan darinya. Di antara mereka ada pula yang berkata dengan memperlihatkan bukti-bukti yang dianggap indah. Di antara mereka ada yang berkata Allah Al-Haq menintis pada materi-materi yang dianggap indah oleh semesta alam. Jadi dengan ini, perkara yang orang yang mengatakan seperti ini, mereka telah melakukan satu fahaman al-hululiyah. Fahaman ini lebih dahsyat daripada fahaman kaum Nasara, Yahudi dan Nasrani.
Kerana kaum Nasara mengatakan Allah, mereka katakan Allah hulul pada 3. Ini kalau ini mereka kata boleh hulul kepada semua. Sampai mereka kata semua yang aku lihat adalah Allah. Sampai kefahaman ini adalah kefahaman yang batil. Jelas-jelas kefahaman yang batil, dan dia adalah siapa yang mengatakannya boleh dihukumkan sebagai zindik. Ini mempermainkan agama. Jadi sesiapa yang telah lakukannya, maka dia adalah golongan yang sangat perlu dijauhkan daripada bergaul dengannya. Kerana dia akan memberi kesan kepada pergaulan ini, dia akan bergaul dengan orang-orang lain, dan dia terus melemparkan racun-racun fikirannya kepada orang lain. Jadi kita lihat, mereka, kalau kita lihat di antara perkara yang mereka lakukan, mereka menetapkan sifat-sifat makhluk itu kepada Allah SWT. Satu perkara yang tak boleh sebenarnya kita lakukan. Kerana dasarnya kita haruslah menyifatkan Allah apa yang Allah sifatkan ke atas dirinya. Dan dengan kita sifatkan apa yang Allah SWT tidak sifatkan ke atas dirinya, maka kita lakukan kesyirikan dalam sifat-sifat Allah SWT. Jadi kita lihat daripada sudut itu, perlulah kita berhati-hati. Janganlah kita lakukan sesuatu perkara yang boleh mengeluarkan kita daripada keimanan. Jadi kita terus menceritakan bagaimana ada sebahagian di antara yang kita lihat yang dikatakan ini adalah Al-Hallaj. Dia mempercayai akidah Al-Hululiyah juga. Jadi perkataannya adalah perkataan kekufuran. Jadi sebab itu ada ulama yang mengeluarkan ini daripada Islam dan menjatuhkan hukumannya kepadanya di atas perkataan yang dikatakannya. Dan saya mengatakan bahawa sebahagian ahli golongan Sufia, mereka terkesan dengan dakwah-dakwah yang dilakukan oleh Al-Hallaj ini, sehingga mereka mengatakan sesuatu yang tak sepatutnya dikatakan kepada Allah SWT. Seperti mereka kata, aku adalah Allah sebagainya. Dan perkataan ini adalah perkataan kekufuran sebenarnya. Tapi kerana ilmu yang sangat cerdik yang mereka perolehi, mereka terus menerima perkataan ini dan mereka mengatakan itulah kebenaran, itulah hakikat. Ini adalah di antara perkara yang kita lihat yang kita katakan fitnah yang menimpa kepada golongan Sufiyah tadi. Ada soalan ikhwan dan akhwat? Ada soalan? Ada? Akhi, ada? Ada soalan? Ismail? Ada. Sekarang? Okay, kalau tak ada, kita sambung. Dah terlajak kita daripada masa ni. Kita akan sambung pada minggu hadapan. Minggu depan kita pindah pada 10 Salam. Jadi minggu depan kita akan sambung pada bulan depan. Jadi dengan itu semoga Allah SWT beri kita taufik dan hidayah dan dapat kita meneruskan pengajian kita ni, dan semoga Allah SWT menjadikan kita golongan yang sentiasa dijauhkan daripada talbisat iblis, tipu-daya iblis, dan kita selalu dalam keadaan berjaga memperhatikan daripada budaya ini. Kita akhiri sesi kita dengan tasbih kafarat dan suratul asr. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam. جزاك الله خيرا.